Merhaba örgü severler. Pembe Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kız bebeklerimiz için çok şık ve güzel bir model çalışması sizlerle beraber yapacağız. Elbisemde kullandığım model gördüğünüz gibi ön taraflarda tomurcuk modeli kullandım. Modelimize, elbisemize başlangıç aşamasında dip kısmından, pilek kısmından başlıyoruz. İlk önce ön parçamızı örüyoruz. Sonrasında ilmeklerimizi yarıya düşürdükten sonra yukarıya doğru modelimizle beraber devam edip kol altı kesimimizi yaptıktan sonra yukarıya doğru düğme iliklerimizi yapıp ön parçamızı sonlandırıyoruz. Daha sonra arka parçamızı aynı ilmeklerle başlıyoruz, yukarıya doğru ilerliyoruz ama arka tarafımız tamamen önden düz, arkadan ters olacak şekilde yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. Arka tarafta herhangi bir model çalışmamız yok. Yukarıya doğru yine kesimlerimizi devam ettiriyoruz. Önden farklı olarak bağcık kısımlarımızı arka tarafta yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ön tarafa tomurcuklu bir model koydum. Sizler farklı bir modelde tercih edebilirsiniz. İp olarak kullandığım ip Alize Happy Baby 100 gram 330 metre ölçüsünde 187 numaralı sarı rengiyle beraber ördüm. Aynı renkte örmek isteyenler için 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler yine elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Toplamda 1,5 yumak ip kullandım. 2 adet düğme kullandım. Ve şu ön taraftaki tomurcuklar için de 2,50 milim tığ gerekli. Ölçümüz genişlik olarak 26 santim. Bağcık kısmının en üstünden en alttaki pile kısmına kadar da 45 santim olacak şekilde 9-12 aylık ölçüsünde bebekleriniz için kullanabileceğiniz bir elbise çalışması oldu. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak elbisemizin yapımına geçelim. Elbisemize başlangıçta 136 ilmeğimizi atıyoruz. İpimiz Alize Happy Baby ve şiş numaramız 3,5 numara. Sizler yine yapacağınız ipe göre ve elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre şiş numaranızı değiştirebilirsiniz. Şimdi başlangıç aşamasında kıvrılmaması için 2 diş haroşa sırası öreceğiz. Tüm ilmeklerimizi düz bir şekilde öreceğiz. 2 haroşa sırası elde edeceğiz. Modelimiz sadece ön kısımda olacak. Diğer kısımlar düz ve ters örgülerle devam edecek. Gayet kolay bir elbise modeli. Sizler de örgüye yeni başlayanlar bile örebileceği bir model. Şimdi 2 haroşa sıramı tamamlayalım. Modelimize devam edelim. 136 ilmeğimizi 2 haroşa sırası olacak şekilde ördüm. Şimdi ön yüzden ilmeklerimizin tamamını düz bir şekilde örüyorum. Artık önden düz, arkadan ters olarak örgümüze devam edeceğiz. Ön yüzde tüm ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyoruz. Önden ilmeklerimi düz örgü olarak ördüm. Şimdi arka tarafta ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Bu şekilde 136 ilmeğimi önden düz, arkadan ters olacak şekilde yukarıya doğru öreceğiz. Daha sonra kesim çalışması yapıp ilmeklerimizi yarıya indireceğiz. Toplamda 136 ilmeğimizi
düz örgü olarak 38 sıra olacak şekilde örelim. Daha sonra kesim çalışmasını için gelelim. ...136 ilmeğimizi toplamda 38 sıra olacak şekilde ördüm. Sıra sayılarımızı ister önden ister arka taraftaki şu bölümlerden sayabilirsiniz. Şu yerlerden saydığımızda toplamda 38 sıra olacak. Ve ön kısma geliyoruz. Şimdi ilmeklerimizi yarıya düşüreceğiz. Kenardan ilk ilmeğimizi örelim düz olarak. Daha sonra 2 ilmeğimizi birden keselim. Yanındaki 2 ilmeği birden keselim. Yine yanındakini 2 ilmeği bir kesip tek ilmek yapalım. Yine yanındaki, yine yanındaki. Sürekli olarak bu şekilde ilmeklerimizi ikişer alıp tek ilmeğe düşürüyoruz. Kesim çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim ve kesim çalışmalarımızı tamamlayalım. İlmeklerimizi keserek son bir ilmeğe kadar geldik. Son ilmeğimizi de örüp tamamlıyoruz. Ve ilmeklerimizi toplamda 69 ilmeğe düşürmüş olduk. Şimdi arka tarafa geliyoruz. Arka tarafta ilmeklerimizin tamamını düz bir şekilde örüyoruz. ...69 ilmeğimizi arkadan düz bir şekilde örünce bir diş haroşa sırası elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi ön tarafta şöyle haroşamız oluşmuş oldu. İlmeklerimizi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz ve bu haroşa sıramızı ikiye tamamlıyoruz. 2 haroşa yaptıktan sonra yine düz örgüyle devam edeceğiz. Modelimizi kurmaya başlayacağız. 2 sıra haroşamızı örelim. 69 ilmeğimizi 2 haroşa sırası ördük. Şimdi ön yüzde ilmeklerimizi modelimizin güzel görünmesi için bir sıra düz, bir sıra ters olmak üzere öreceğiz. Ön yüzde ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. 69 ilmeğimi önden bir sıra düz, arkadan da bir sıra ters olmak üzere 2 sıra örmüş oluyoruz. Daha sonra modelimizi ilmeklerimizi kenarlardan eşit aralıklı olarak orta bölüme yerleştireceğiz. İlerleyelim. 2 sıramızı örüp tamamlayalım. 2 sıramızı örüp tamamladım. Önden düz, arkadan ters olacak şekilde ilmeklerimi ördüm. Ve ilmeklerimi 3 bölüme ayırdım. Sağdan ve soldan 26 ilmeğimi ayırdım. Sabit olan yukarıya doğru örmemiz gereken. Ortada da 17 ilmek önleğimiz için ayırdım ve hem başlangıcına hem bitişine şöyle ayraçlarımı koydum. Daha iyi anlamamız için. Şimdi 26 ilmeğimi düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra modelimi kurmaya başlayacağım. Ayraç olan kısma kadar örüyorum. Siz de ayraçlarla ilk başta ayrımını yaparsanız sizin için daha kolay olacaktır.
Toplamda 26 ilmeğimizi düz bir şekilde ördükten sonra modelimizin başlangıç aşamasını, ilk sırasını yapacağız. Bu 26 ilmeğimiz yukarıya doğru sabit olarak hep düz bir şekilde gidecek. İlk 26 ilmek ve son 26 ilmek, ortada 17 ilmek. Ayracımın olduğu yere geldim. Ayracımı diğer tarafa aldım. Şu şekilde. Daha sonra 5 adet düzümüzü örüyoruz örneğimizden. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki 2 ilmeğimizi kesim çalışması yapacağız. Sıradaki 2 ilmeğimizi, ilmeklerimi çıkartıyorum. Şu sıradaki ilmeği, yani 5. ilmekten sonraki ilmeği arkadan sol şişime alıyorum. 7. ilmeğimi de bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Yine sol şişime geçiriyorum. Çaprazlıyoruz. Daha sonra ortasından girip kesim çalışmamızı yapıyoruz. İlk kesim çalışmamız bu şekilde. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum, bir düz örüyorum. Gördüğünüz gibi 3 adet dolama işlemi yaptık. 4. kez dolayıp 2 ilmeğin arasından ilmeklerimizi bu sefer çevirmeden kesim çalışmamızı yapıyoruz. Yine bu tarafta da 5 düz ilmeğimiz kaldı. İlmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Örneğimizin ilk aşamasını bu şekilde kurmuş olduk. Daha sonra ayracımın olduğu yere geldim. Modelimin ilk sırasını bitirmiş oldum. Ve 26 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Ve böylelikle ilk sıramızı, modelimizi kurup tamamlamış olduk. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz bir şekilde örelim. Daha sonra arka tarafa ilmeklerimizi ters bir şekilde 26 ilmeğimizi örüp tamamlayalım. ...26 ilmeğimi tersten de örüp ters örgü şeklinde yine ayracımın olduğu noktaya geldim. Modelimdeki ilmekleri tamamını arkadan ters örgü olarak öreceğiz. Doladığımız ilmekleri de delikli olarak, ajur olarak ters öreceğiz. Tüm ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde 17 ilmeğimi arkadan ters örgü olarak ördüm. Kenardaki ilmeklerimizde ters örgü ve ikinci sıramızı da bu şekilde ters örgülerle tamamlayacağız. Buradaki 26 ilmeğimizi de yine ters örgü olarak örüp tamamlayacağız. Daha sonra ön yüze geleceğiz. İlk 26 ilmeğimizi düz örgüyle örüp yine modelimizin 3. sırasına geleceğiz. Modelimiz toplamda 12 sıradan oluşmakta. İlk 2 sırasını yaptık. Şimdi ön yüze gelelim. 3. sırasını yine beraber yapalım. İlk 26 ilmeğimizi
üçüncü sıramızda modelimizin düzden düz bir şekilde ördüm. Daha sonra modelimin olduğu kısma geldim. Modelimin olduğu kısımda bir üst sırada 5 düz örüp kesimimizi yapmıştık. Şimdi bu sırada 4 düz örüp kesimimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4. Yine 2 ilmeğimizin yerini değiştirerek kesim çalışmamızı yapacağız. Ne yapıyorduk? Sıradaki 2 ilmeğimizi şişimizden çıkartıyorduk. Daha sonra yani 4. ilmekten sonraki ilk ilmeği sol şişimizi arka taraftan alıyoruz. Daha sonra 6. ilmeğimizi, yani şu bir sonraki ilmeği, şimdi 4 ilmeğimizi burada örmüştük. Bu 5. ilmeğimizi arkadan şöyle sol şişimize geçirdik. Bu ilmeğimizi de, yani 6. ilmeğimizi de şu ön taraftan şişimize geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi yerlerini değiştirmiş olduk. Daha sonra orta kısımdan şöyle biraz sıkılaştı. Orta kısımdan kesim çalışmamızı yapıyoruz. 2 ilmeğimizi bir örüyoruz. Daha sonra aradaki ilmeklerimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu tarafta da 6 ilmeğimiz kaldı. Şimdi 2 ilmeğimizi bir keseceğiz. Daha sonra burada da yine 4 düzümüz kalacak diğer tarafta olduğu gibi. Ara kısmından şişimizi geçiriyoruz. Daha sonra 4 düzümüzü örerek sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizin 17 ilmeğini bu şekilde yaptık 3. sıramızda. Daha sonra bütün ilmeklerimi, 26 ilmeğimin tamamını düz bir şekilde örüyorum. Sıramızı tamamlayalım. Arka tarafın tamamını da yine ters örgüyle tamamlayacağız. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak öreceğiz. Şöyle bir göstereyim sizlere hemen. Arka tarafımıza geçtik. Arka tarafımızda tüm ilmekleri ters örgü olarak örüyoruz. Kenarlarda 26 ilmeğimiz var. Ortada 17 ilmeğimizin, modelimizin 17 ilmeğini de örüyoruz ters örgü olarak. Böylelikle modelimizin 4. sırasını tamamlamış oluyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Şöyle devam ediyoruz. Şu ortadaki 17 ilmeğimi de tekrar göstereyim. Ayracımın olduğu yere geldim. İlmeklerimi aynı şekilde ters örgü olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Arka sırada ilmeklerimi ters olarak tamamladıktan sonra ön yüze geldim. Yine 26 ilmeğimi düz bir şekilde örüp modelimin olduğu yere geldim. Şimdi ilk sırada 5 düz örüp kesim çalışmamızı yapmıştık. Bir sonraki düz sırada 4. Şimdi de 3 düz örüp kesim çalışmamızı yapacağız. Her bir sırada buradaki ilmek sayımız azalıyor. 1, 2, 3. 3 düzümüzü ördük. Yine ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Ve kesim çalışmamızı yapıyoruz. Ara kısmından girerek kesim çalışmamızı
yapıyoruz. Şöyle tekrardan yapalım. İlmeğimiz şöyle tekrar şu şekilde değiştiriyoruz yerlerine. Sonra şu ara kısmından girerek ilmeklerimi kesmiş oluyorum. Daha sonrasında kesim çalışmamızı yaptıktan sonra bir düzümüzü örüyoruz. Sonrasında bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. 3 düzümüzü örüyoruz. 1, 2, 3. Daha sonra bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Sonrasında kesim çalışmamızın olduğu yere geliyoruz. 2 ilmeğimi ara kısmından giriş yaparak kesiyorum. Sonra 3 düz ilmeğimi örüp modelimin 5. sırasını tamamlıyorum. Daha sonra ayracımı diğer tarafa alıyorum. 26 ilmeğimi düz örgü olarak örüp tamamlıyorum. Sonrasında arka yüzde de 26 ilmeğimi ters örgü olarak örüp modelimin 6. sırasının olduğu yere geliyoruz. 26 ilmeğimizin olduğu yere geldik. Bitirdik. Burayı ters örgü olarak ördük. 17 ilmeğimize ters örgü olarak yine örüyoruz. Doladığımız ilmekleri de delikli ajur olarak ters örgü örüyorum. Şöyle. Böylelikle modelimizin 6. sırasını da tamamlamış olduk. Bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters örgüyle tamamlıyoruz. Yine ön tarafa geliyoruz. Sabit olan 26 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve modelimin 7. sırasını beraber kuruyoruz. ...26 ilmeğimizi düz bir şekilde örüp yine ayracımın olduğu noktaya geldim. Modelimin 7. sırası. Şimdi bu sırada popcorn çalışması yapacağız. Bir fıstık çalışması. Onun için 2.50 milim tığ ihtiyacımız var. Şimdi örelim oraya kadar. Daha sonra fıstığımızı yapalım. Şimdi 2 ilmek düz örüyorum. Bir önceki düz sırada 3 ilmek örmüştük. 2 ilmek düzümü örüyorum. Daha sonra yine bir kesim çalışması yapacağız. İlmeklerimizi çıkartıyoruz. Sıradaki ilmeği arkadan, bir sonraki ilmeği önden alıp çaprazlama olarak kesim çalışmasını yapıyoruz. Daha sonra 5 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 düz ilmeğimizi ördükten sonra şu tam ortadaki ilmeğimize geldik. Tığımızı alıyoruz. İlmeğimizi tığımıza geçiriyoruz. Daha sonra içinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Sonrasında 2 zincirimizi çekiyoruz. Bu ilmeğimizin şöyle tutayım, dip kısmına, şu kısmına, şöyle, şu kısmına tığımızın üstüne ipimizi alıp toplamda 5 kez ikili trabzan gibi yapıyoruz ama şişimizde bekletiyoruz. Toplamda 5 kez batıyoruz. 5 kez battık. Sonrasında hepsini bir topluyoruz ve bir zincir çekerek sabitliyoruz. İlmeğimizi şişimize alıyoruz.
ve tekrar örmeye devam ediyoruz. 5 düzümüzü örüyoruz. 1 2 3 4 5. Sonrasında yine kesim işlemi yapıyoruz. 2 ilmeğin arasından kesim işlemimizi yaptık. 2 ilmeğimizi düz ördük ve modelimizin 7. sırasını böylelikle tamamlamış olduk. Yine ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. 26 ilmeğimi düz örüyorum. Arkada da 26 ilmeğimi ters örüp modelimin olduğu yere tekrar geliyorum. Modelimin 8. sırasında şu orta bölümdeki 17 ilmeğimizi arka taraftan ters örüyoruz. Diğer 26 ilmeğimizi de her iki taraftan da ters örgü olarak örüp yine sıramı tamamını ters örgülerle tamamlıyorum. Şu popcorn çalışmamızın, fıstık çalışmamızın olduğu bölümde de ilmeğimizi ters örüyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. 9. sıramız için, model sıramız için tekrar ön kısımda ilmeklerimizi düz bir şekilde örüp 17 ilmeklik bölüme geliyoruz. Önden 26 ilmek düzümüzü örüp yine 17 ilmeklik olan bölüme geldim. Şimdi bir önceki düz sırada 2 ilmek örüp kesmiştik. Burada 1 ilmek örüp kesim çalışmamızı yapacağız. 1 ilmek düz örüyorum. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştirip şöyle arkadan alıyorum sıradaki ilmeği. Buradaki ilmeği de şu şekilde alıp kesim çalışması ara kısmından yapıyorum. Kesim çalışmamızı yaptıktan sonra 2 düzümüzü örüyoruz. 1 2. Daha sonra 1 doluyoruz. 1 düz örüyoruz. 1 doluyoruz. 1 düz örüyoruz. Şimdi burada da bir fıstık çalışması yapacağız. Tığımızı alıyoruz. Sıradaki ilmeğimizin içinden geçirip şöyle 2 zincirimizi çekiyoruz. 1 2. Daha sonra ilmeğin dip kısmındaki boşluğa 5 kez batıyoruz. 1 2 3. Tığlarımız şöyle tutalım. 3 4 5. 5 kez battık. Tek seferde çıkartıyoruz. Daha sonra bir zincirle sabitliyoruz. Ve şişimize tekrar geri takıyoruz. Daha sonra bir alt sıradaki popcorn yaptığımız ilmeği bir düz örüyoruz. Şöyle. Sıradaki ilmeğimize yine popcorn çalışması yapacağız. Tığımızı alıyoruz. İlmeğimizin içinden geçirip 2 zincir çekiyoruz. Daha sonra tığımızın üstüne ipimizi alıp dip kısmındaki boşluğa 5 kez batıyoruz. 1 2 3 4 5. Daha sonra tek seferde çıkartıyoruz. Şişimize geri takıyoruz. Sonrasında bir düz örüyoruz. Gördüğünüz gibi fıstıklarımız
oluştu. Fıstık çalışmasından sonra bir düzümüzü ördük. Bir doladık. Bir düzümüzü ördük. Bir doladık. 2 düzümüzü ördük. 2 ilmeğin içinden kesim çalışmamızı yaptık. Daha sonra bir düz örüp modelimizin 9. sırasını da böylelikle tamamlamış olduk. Daha sonra 26 ilmeğimizi düz bir şekilde örüp tamamlayacağız. Arka yüzde de tüm ilmeklerimiz ters örgü olacak. Tamamını 69 ilmeğimizin tamamını ortadaki model kısmımızdaki ilmeklerde dahil ters örgü olacak. Ajurlarımız da yine delikli şekilde ters örgü olarak öreceğiz. Hemen oraya gelelim. Tekrar göstereyim sizlere. Sıramı tamamlayalım. Şöyle arka tarafta 26 ilmeğimi ters örgü olarak örelim. Şöyle 26 ilmeğimi ters örgü örüyorum. Ayrıcımın olduğu noktaya geldim. İlmeklerimi yine ters örgüyle model kısmımızdaki ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi delikli ajurumuzu da ters örgüyle örüyoruz. Bu şekilde fıstıklarımızı da ters örgüyle örüyoruz. Gördüğünüz gibi biraz böyle fıstıkların arasını sıkı örerseniz arasında çok delik olmamış olur. Şöyle biraz zorlanabilirsiniz. Bu şekilde ters örgüyle sıramızı tamamlayalım. Toplamda modelimizde 10 sıra tamamlamış olduk ve son 2 sıramızı tamamlamak üzere ön yüzdeki ayraç bölümümüze kadar ilmeklerimizi yönlerine göre örelim. Önden 26 ilmeğimizi düz olarak örüp yine ayraç koyduğum noktaya geldim. Şu an modelimin 11. sırasını yapıyoruz. Şimdi 5 ilmekle başlayıp kesim çalışmalarımıza başlamıştık. Daha sonra 4, 3, 2, 1 diye şu ana kadar gitmiştik. Şimdi en sonda hemen ilk 2 ilmeğimizi yine aynı yöntemle kesim çalışması yapacağız. Nasıl yapmıştık? Şu ilmeğimi, 2 ilmeğimi çıkarmıştım. Şöyle öndeki ilk ilmeği arkadan, bir sonraki ilmeği de önden alıp kesim çalışmamızı yapmış olduk. Şimdi düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burada da ayraç noktasına 2 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeğimizi şöyle biraz gevşeterek ara noktadan ilmek kesimimizi yapıyoruz. Ve ilerliyoruz. Düz olarak ilmeklerimizi ilerliyoruz. Yine arka bölümde tüm ilmeklerimi ters örgü, ön yüzde de ilmeklerimi düz örgü olarak örüp 11. ve 12. sıramı da tamamlamış oluyorum. Burayı tamamlıyoruz. Arka tarafta da tüm ilmeklerimizi ters örüp bir modelimize bakalım ve ikinci modelimizi beraber kurmaya başlayalım. Modelim 12 sıradan oluşmakta ve gördüğünüz gibi son hali de bu şekilde görünmekte. Gayet şık ve güzel bir model çalışması olmakta. Arka taraftan son sıramızda ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak
ördüm ve ön yüzde de yine ikinci model başlangıcımızı yapmak üzere 26 ilmeğimi düz örgü olarak ördüm. Şimdi sürekli buradaki modelin tekrarını yukarıya doğru yapacağız. İlk sırayı beraber kuralım. Daha sonra bütün sıralar aynı şekilde ilerleyecek. Kol altı kesim noktamıza gelene kadar aynı şekilde modelimizi ilerleteceğiz. Şimdi yine 26 ilmeğimizi örüp geldim. İlk başlangıçta 5 düz ilmek örmüştük. Daha sonra kesim çalışmamızı yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra 6. ve 7. ilmeğimi şişten çıkartıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini bir örüp kesim çalışmamızı yapmış oluyoruz. Daha sonra bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Toplamda 3 kez doladık. 4. dolamamızı da yapıyoruz. Ve burada da kesim çalışmamızı yapıyoruz. Dolamamızı yaptıktan sonra kesim çalışmamızı yapıyoruz. Şöyle kesim çalışmamızı yaptık. Burada da toplamda 5 ilmek düzümüz kaldı. Bu şekilde ilk modelimizi kurmuş olduk. Aynı başlangıçtaki gibi modelimizi kurduk ve bu şekilde örgümüzü aynı ilk bölümdeki olduğu gibi yukarıya devam ettireceğiz. Yine kenardaki 26 ilmeğimizde sabit olarak örelim. Eğer karıştırıyorsanız ayraçlarımızı yukarıya doğru 17 ilmek üzerinden devam ettirelim. Sizin için de daha kolay olacaktır. Örgümüzü ilerlettik. Ortadaki modelimizi toplamda 1, 2, 3, 4 model yaptık. 5. modelimizin de ilk popcorn ya da fıstık çalışmamızı yaptıktan sonra ön taraftan sıramızı burada ipimizi geldik. Ön taraftan yani ilmeklerimizi ördük ve ilk fıstık çalışmamızın olduğu sırada modelimizi yine yukarı doğru devam ettiriyoruz. Şimdi her iki tarafta 10'ar ilmeğimizi haroşa ilmek olarak öreceğiz birkaç sıra. Daha sonrasında kesim çalışmalarımızla beraber devam edeceğiz. Toplamda kenar kısımlarımızı, şu kısımlarımızı saydığımızda 57 haroşa kısmından sonra 57 sıramız olmuş oldu. Eğer önden saymakta zorlanıyorsun, arkadaki şu ters ilmeklerimizi şöyle sayarak da sıra sayımızı bulabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzünü örüp arka yüzüne geldik. Modelimizi kesintisiz olarak devam ettiriyoruz. Ve ilk 10 ilmeğimizi arka tarafta düz örüp haroşa ilmekler elde ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonra ipimizi kendi yönümüze alıyoruz. Yine ters olarak örüyoruz. Sıra sonunda 10 ilmek kalana kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar ilerlettik ve son tarafta 10 ilmeğimiz kaldığımızda ipimizin yönünü düz tarafa alıyoruz ve 10 ilmeğimizi de düz bir şekilde örüyoruz. Ve her iki tarafta da 10 ilmeğimizin bir diş haroşa sırası elde etmiş olduk. Daha sonra ön yüze geliyoruz. Ön yüzde yine ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Buradaki model sıramızı takip ediyoruz.
Ve bu şekilde kenar kısımda 3 diş haroşa sırası olana kadar örgümüzü devam ettiriyoruz. Daha sonra kesim çalışmalarımızı her iki taraftan yapacağız. Sonra da haroşalarımızın iç kısımlarımızdan kesimlerimizi yapacağız. Kenardaki haroşa sıramızı toplamda 1, 2, 3 diş olacak şekilde ördüm. Şimdi örgümüzün her iki tarafında da kesim çalışması yapacağız. Her iki tarafında da toplamda 4 ilmeğimi keseceğim. Örgümün arka tarafındayım. Ön yüzünden örüp geldim. 4. diş haroşa sırasını şu kenardaki örerken hem de kesim çalışmamızı yapacağız. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Yine sıradakini örüyorum. Üstünden geçiriyorum. Sıradakini örüyorum. Üstünden geçiriyorum. Sıradakini örüyorum. Üstünden geçiriyorum. Ve burada toplamda 6 ilmeğimiz haroşa olarak kaldı. Onları da örüyoruz. 2, 4, 5, 6. Daha sonra ilmeklerimi yine yönüne doğru örüyorum. Ters ilmeklerle beraber sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Orada da kesimimizi ön yüzde yapacağız. Ön yüzümüze geldik. Arka taraftaki ilmeklerimizi örüp şimdi burada da bir kesim çalışması yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi örüp daha sonra arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. 2, 3, 4 kez bu işlemi yapmış oluyoruz ve her iki kenarda 6 ilmek haroşamız kalmış oluyor. 2, 4, 5, 6. Şimdi bu iç kısımdan haroşaların kenarlarından da kesim çalışmalarımızı yapacağız her iki taraftan. Şöyle iki ilmeğin arasından ikisini bir alarak kesim çalışmamızı yapıyoruz. Daha sonra ilmeklerimi yönüne göre örüyorum. Sıra sonunda 6 ilmek haroşadan önce 2 düz ilmeğimiz kalıncaya kadar örüyorum. Model sıramı da takip ediyorum. Burada modelimin 3. sırasındayım. Haroşa ilmeklerimizden önce 2 düz ilmeğimiz kaldı. Onu da böyle soldan sağa doğru çaprazlama olarak kesim çalışmamızı yapıyoruz. Sonra 6 ilmek haroşamızı örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sadece ön yüzde kesim çalışması yapacağız. 6 ilmek haroşadan önce ve sonra olmak üzere kesim çalışmalarımızı yapacağız. Şimdi arka tarafta yine ilmeklerimi sıra sonuna kadar yönlerine göre örüp devam edeceğiz. Daha sonra ön yüze gelip tekrar kesim çalışmalarımızı tekrardan göstereyim. Daha sonra hep aynı şekilde ilerleyeceği için tekrar göstermeye gerek yok. Belli bir sayıya kadar kesim çalışmalarımızı yapacağız. Her iki kenarda kesim çalışmamızı yapıp arka taraftan sıramızı örüp tamamladık. Şimdi ön yüzde tekrar 6 ilmek haroşamızı ördükten sonra kesim çalışmamızı yapıyoruz. 2, 4, 5, 6. 2 ilmeğe bir örerek orta kısmından şişimizi geçirip kesim çalışmamızı yapıyorum. Daha sonra ilmeklerimi yine yönüne göre örüyorum. Model sıramı takip ediyorum. Sıra sonunda 6 ilmek haroşadan önce 2 ilmek düzümüz kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Orada da bir kesim çalışmamızı yapıyoruz. 2 ilmek kalana kadar, 2 düz ilmek kalana kadar gördüğünüz gibi ilmeklerimi yönüne göre ördüm. Şimdi burada da kesim çalışması yapıyoruz.
şöyle soldan sağa doğru çaprazlama olarak kesim çalışmamızı yapıyoruz. 6 ilmek haroşamızı örüp sıramızı tamamlıyoruz. Kesim çalışmalarımızı bu şekilde ilerleteceğiz. Her iki tarafta kesim çalışmalarımızı yapacağız. Sadece ön yüzde yapacağız. Model sıramızı yine takip edeceğiz. Yukarıya doğru belli bir noktaya kadar yaptıktan sonra daha sonra düğme iliğimiz ve haroşa ilmeklerimizle beraber modelimizin ön yüzünü bitirmiş olacağız. Şimdi kesim çalışmalarımızı ilerletmeye devam edelim. Modelimizi yukarıya doğru ilerlettik ve toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model yaptık. Ve kesim çalışmalarımızı kol altından itibaren kesmeye başlamıştık. Daha sonra ilerlettik ve şişimizde toplamda 35 ilmek kalacak şekilde ilmeklerimizi kestik. En sonki modelimizden sonra yine önden düz, arkadan ters örgü örmeye devam ettik ve kenar kesimlerimizi de her iki taraftan yaptık. Şimdi ön yüzden yine örmeye devam ediyoruz düz bir şekilde. 2 diş haroşa sırası olacak şekilde öreceğiz. Daha sonra düğme iliklerimizi her iki tarafta açacağız. Herhangi bir kesim çalışması yapmadan 2 diş haroşa sırası örüyoruz. İki diş haroşa sıramı ördüm. Şimdi ilk baştan ilk 3 ilmeğimi örüyorum. Yine haroşa olarak bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği bir kesip ilk düğme iliğimizi açmış oluyoruz. Yine sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum. Orada da 5 ilmek kalınca düğme iliğimizi açıyoruz. Her iki tarafta aynı sırada 2 adet düğme iliği açıyoruz. Sayalım. 2, 4, 5. 5 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeğimizi bir kestik. 1 ilmek doladık ve 3 ilmek ördük. Tekrar arka tarafa geldik. Arka tarafta yine bütün ilmeklerimiz haroşa olarak örmeye devam ediyoruz. Doladığımız düğme iliğimiz için olan ilmeğimizi de haroşa olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. 1-2 diş daha haroşa sırası yaptıktan sonra kesim işlemimizi yapıyoruz. Düğme iliğinden sonra ilmeklerimizi haroşa örmeye devam ettik ve toplamda en başlangıçtan itibaren 2, 4, 5 diş haroşa sıramız oldu. Şimdi ilmeklerimizin tamamını kapatıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Sıradakini örüyorum. Yine arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. 35 ilmeğimi tek seferde bu şekilde örerek kesme tekniğiyle beraber ilmeklerimin tamamını tek seferde kapatıyoruz. Ve böylelikle ön parçamızı bitirmiş oluyoruz. Arka parçamızı da aynı şekilde başlıyoruz. 136 ilmekle beraber başladıktan sonra 2 diş haroşa sırası örüyoruz. Sonrasında önden düz, arkadan ters olacak şekilde 38 sıramızı örüyoruz. Ve sonrasında şöyle parçanın üzerinde de göstereyim. Sonrasında ilmeklerimizi haroşa 2 diş öreceğiz. İlk sıramızı düz bir şekilde örerken ilmeklerimizi yarıya indireceğiz.
69 ilmeğimiz kalacak. Sonrasında ön kısımda herhangi bir işlem yapmayacağız. Düz bir şekilde önden düz, arkadan ters şekilde 57 sıra olacak şekilde öreceğiz. Sonrasında yine kol bölümümüzü 10 ilmek haroşalarımızı 3 diş öreceğiz. 4. dişte kesim çalışmalarımızı yaptıktan sonra hem içlerde de kesim çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine 35 ilmek kalana kadar işlemimizi yapacağız. Daha sonrasında haroşamızı örüp bantlı kenar bantları için bağcıklarımız için geleceğiz. Arka parçamızı da ön parçamız gibi tamamladım. Arka parçamızda herhangi bir orta bölümde gördüğünüz gibi bir model koymadım. Düz örgü olarak ördük. Kesim çalışmalarımızı yaptıktan sonra da 5 diş haroşa sıramı örüp tamamladım. Şimdi ön yüzde ilmeklerimi örüyorum. Kenar bantlarımız için 7 ilmek bırakıyoruz. İlk önce 7 ilmek haroşamızı örüyoruz. 2, 4, 6, 7. Daha sonra sıradaki ilmeği örüyoruz. Sıradaki ilmeği örüyoruz kesim çalışması için. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden atlatıyoruz. Daha sonra sıradaki ilmeği örüyoruz. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden atlatıyoruz. Yine örerek kesim tekniğiyle beraber ortadaki ilmeklerimizin kesim çalışmalarını yapıp kenar bantlarımızı örmeye devam edeceğiz. Sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar kesim çalışmalarımızı yapacağız. İlmeklerimizi kapatacağız. Daha sonra her iki tarafta 7 ilmeğimizi haroşa örgü olarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Örüyoruz. Birkaç ilmek daha örüp kaç ilmek kaldığını sayacağız. İki, 4, 6, 7. 2 ilmek daha keseceğiz. Daha sonra geriye kalan 7 ilmeğimi haroşa örgü olarak öreceğiz. Yine örgümüzün arka tarafına geleceğiz. Arka tarafında da sadece 7 ilmeğimizi haroşa örgü olarak örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde yukarıya doğru istediğimiz uzunluğa gelene kadar bandımızı örelim. Daha sonra diğerini örmeye başlayacağız. Onun için de arka taraftan ipimizi takacağız. Örmeye başlayacağız. Çünkü ön taraftan örüp gitmiştik. Burayı da diğer bandımız gibi aynı uzunluğa getirene kadar örüp daha sonra arka parçamıza tamamlamış olup dikiş aşamasına geleceğiz. Örgümüzün arka tarafını da tamamladık ve gördüğünüz gibi bağcıklarımızı yukarıya doğru haroşa olarak ikisini de ördük. 36 diş haroşa sırası olacak şekilde ördüm. Dişlerimizi de şuralarda şu şekilde sayıyoruz ve uç kısımlarını da düğmelerimi taktım. Gördüğünüz gibi 2 adet düğmemizi bağcıklarımızın uç kısımlarına taktım. Daha sonra diğer parçamızı da aldım. Kenar bölümünden ön yüzden dikil çalışmasını bu şekilde muntazam bir şekilde yaptım. Şimdi şöyle üste gelecek şekilde modelimiz, yine buradaki dikil çalışmasını beraber yapacağız. Fazlalık bir ipimiz vardı. O ipimizle beraber
dikişimizi yapacağız ama sizler sonradan da ipinizi takabilirsiniz. Karşılıklı olarak en dipteki 2 haroşa ilmeğin ilkinden karşılıklı olarak dikiş çalışmasına başlıyoruz. Siz nasıl, ne şekilde de yapabiliyorsanız dikiş çalışmanızı o şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Ama sizler istediğiniz şekilde modelinizi dikebilirsiniz. Yine ikinci haroşamızı da alıyoruz ve dip kısmın dikiş çalışmasını tamamlıyoruz. Daha sonra şu kenardaki, en kenardaki ilmeklerden bir üstteki parçadan, bir alttaki parçadan olmak üzere şu şekilde, şöyle göstereyim, şu şekilde çıkartıyoruz. Daha sonra diğer parçamıza geçiyoruz. Yine kenar kısmından şöyle alıp çıkartıyoruz. Tekrar bu tarafa geçiyoruz. Kenar kısmından alıyoruz. Tekrar bu tarafa geçiyoruz. Yine kenar kısmından alıyoruz. Şöyle daha sonra sıkıyoruz ve yukarıya doğru dikiş çalışmamızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir üstteki parçadan, bir alttaki parçadan olmak üzere dikiş çalışmamızı kol altındaki kısma kadar tamamlıyoruz. Düğmelerimizi takmıştık. Daha sonra örgümüzün son hali nasıl olmuş bir bakacağız. Modelimiz gayet güzel oldu. Yukarıya doğru ilerletelim. Şu haroşa kısımlarımızda tam karşılıklı denk gelsin. Kol altındaki haroşa çizgisinin şu haroşanın olduğu yere kadar dikiş çalışmamızı tamamlayıp örgümüzün son haliyle geliyoruz. Diğer kenar dikişimi de tamamladıktan sonra elbisemi tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel bir elbise oldu. Sizler de kız bebekleriniz için istediğiniz renklerde örebileceğiniz bir elbise oldu. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.